YouTube channel. एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल पे। Changsatai ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksoa angni ia channel-ona. Andakemna da·al angni video ra·bade ian na·simangni sing·gipa question and answer-ko jeko na·simang comment-o sing·a, uarangni answer-ko anga da·al ra·baha. Dakemna anga uarangko agana skang ba uarangko mesokna skang anga aro mingsa kattakoba aganatna ska. Angni badiaba video-o mingsao anga banoba mistake ka·a dongahakon. Jeni gimin changni chang, changni chang ua video-on changni chang, changni chang comment sokbaenga. So anga ua mande jemang angna comment-ko ka·emna uiatahanina anga skanggipa ua mande sakantikon anga mitela. Maina anga jodi mingsa, anga jodi mistake dongjagenchimode, bang·jagenchimode, dakpiliri video mingsani gimin changni chang, changni chang comment ka·giparangba dongtaitaijawa. Ande bang·batan ua video-o comment ka·giparang dongaha. Anga ua video-kode nitainade man·jawa, maina YouTube-ni rules donga je ua an·tangni video-ko an·tangde nina gita man·ja. So anga ua video-kode nina gita man·ja. Indiba comment-ni gita anga ma·siaha je ua video-o mistake dongakon inemna. So uni gimin anga chanchinga uano mistake dongenggen. Uni giminsa manderangba changni chang, changni chang angko comment ka·enga, mainanoba baskobade anga video-rangko tarigen, ukoba anga an·tangni video-koba nipilnaba, nitae name nigijaba, name nina man·ja, baskoba somoirang man·ja gita dakaia, indiba skingon nambate ninade nangachim, an·tang anga skanggipa clear ong·chenge, means anga nambate skiemna ong·amo ong·ja uarangko name check ka·emna upload ka·na man·ode uan nambatade ong·achim, indiba baskoba somoi indike dakaia je sket, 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 sket dakangaia. So an·tangni segiminrangkoba ba an·tangni agangiminrangkoba ukoba baskobade straight man·aia. So dakarangni gimin anga skanggipa kemako bi·a. So an·ching da·o niskagen ua video-ni gimin. Ua video-ni gimin dongjoa, anga ua words-ni gimin anga da·al ra·bataina miksongenga. Ua words-ara ong·a, unfortunately, unfortunately. Iako anga maidake sket man·jok, uko anga rasong gnange sket man·a, maidake sket man·a, indiba ma·sijaha. Indiba unfortunately meaning-de ong·an uan rasong gribee. Unfortunately, rasong gribee. Unfortunately ine agangen rasong gribee. Uko an·ching Hindi-chi agangen दुर्भाग्य से. दुर्भाग्य. दुर्भाग्य rasongan dongsrangja, rasong gri. Unfortunately, दुर्भाग्य से rasong gribee. Aro fortunately ine agangenchimode, fortunately, matlab, an·ching Hindi-chi agangen ke सौभाग्य से, सौभाग्य. That means rasong gnangbee, rasong gnangbee. Fortunately, सौभाग्य से rasong gnangbee. Unfortunately, दुर्भाग्य. दुर्भाग्य-ko an·ching rasong gribee agangen, सौभाग्य, that means rasong gnanggipa. So iani gimin anga skang skichenggen. So, dingtang words-rangko an·ching ja·mano niskagen. So, without wasting any time, so let's get started with the lesson. Ka·mangaia. Uno video tariako dontongna. Uni gimin baskoba aganani kattarangba. Oe, mi su·taienga da·o. Mi su·ani gimin anga video tariako an·tang dontongna nangenga. Degen dakaia mi su·giparangba dongaia, do·orang, achakrang, manderang, namen hala gula ong·a bang·aia indiba maiko dakgen. Tarinade nanggen. So, ia mi su·a machot man·osa anga da·o taritainanggen. Mood कभी कभी ऑफ हो जाता है, जानते हो? ये सब शोर शराबा की वजह से। यार, जब मूड होती है ना, जब मैं वीडियो बनानी होती है, मुझे तब मूड होना चाहिए यार। अब पता नहीं कब खत्म होने वाली है, और अब पता नहीं अगर और कोई दूसरा भी और आ गया तो अभी रात तक हो जानी है। और मुझे वैसे भी वीडियो अभी बनाना है, अभी अपलोड करना है, तो पता नहीं क्या करूँ मैं। यार, ऐसा नहीं बनता है यार, वीडियो भी मूड होना पड़ता है। कभी-कभी बिना मूड के हम नहीं बना सकते। जब मूड बनेगा तभी तो बात भी निकलेगा ना। Degen dakaia songo mi su·giparang dongaia. Video tariani gen man·dikaia baskobade. Video tariani mood-an off ong·angaia baskobade. Means de, degen tarimitingon degen hala gula ong·ahode video tariako on·tisa dontongna nanga. Unjamde hala gula machot man·osa aro video taritainanggen. Dege daken baskobade mood off ong·aia means de kusi ong·e katta man·mitingo tarijaode ja·mano kattaba man·jaharo. So, da·o iarangni sengna nanggen. Ma·sichengode da·o baita kantala sengna nanggen. So finally, nisogiparang matchotjok. So da·o an·chingni lesson-ko a·bachengaenha, anga banonchim. Oh, unfortunately gimin. Aro fortunately-ni agangenchimode, saubhagyasali, bhagyashali, bhagyavan. That means A-chikkochi agangen uan rasong gnanggipa, rasong gnang be·e. Fortunately, I'm survive. सौभाग्यशाली से मैं बच गई। Rasong gnang be·e anga jokaha. Unfortunately, unfortunately, दुर्भाग्य से, rasong gri be·e, दुर्भाग्य से, A-chikkochi agangen uan rasong gri be·e. To fortunately-ni aganon सौभाग्य से, सौभाग्य-ni aganon rasong gnang be·e. सौभाग्य से rasong gnang be·e. Unfortunate, durbhagya, badkismat-niba agana man·a ino, badkismat, rasong gri. Unfortunate, badkismat, rasong gri. Fortunate, saubhagyasali, khushkismat-niba agana man·a ino, bhagyashali, bhagyavan-niba agana, rasong gnange. Fortunate, saubhagyasali, rasong gnange. दुर्भाग्य से, rasong gri be·e. सौभाग्य से, rasong gnang be·e. Badkismat, rasong gri. Saubhagyasali, rasong gnange. Anymore, anymore, una agre, una agre, iske baad agangen Hindichi, una agre, iske baad, iske baad, no more, dongjajok. Dongjajokko Hindichi agangen uan अब और नहीं, अब और नहीं, dongjajok, अब और नहीं, around, samtangtangchin, चारों ओर ine agangen Hindichi, samtangtangchin, चारों ओर, चारों ओर, around. Moonlight, A-chikkochi agangen uan ja teng·a, uan Hindichi ong·gen chandni, chandni. Moonlight, ja teng·a, chandni. Bewafa, bewafa uan kakket dakgijagipa, kakket ong·gijagipa, ku·rachakatangko pe·gipa, English-chi uan unfaithful. Swikar, A-chikkochi uan ra·chaka, English-chi uan accept. Swikar, ra·chaka, accept. प्रशंसा करना, प्रशंसा करना, A-chikkochi ong·gen uan mande ra·a, dal·nika, maiaba nama kamko ka·anina namnika, uko prashansa ine agana, jeko English-chi agangen admire, admire. प्रशंसा करना, mande ra·a ba dal·nika, admire. Arpan, arpan-ni agangen uan A-chikkochi ong·gen uan ka·sae on·aniko, on·aniko agangen uan English-chi agangen uan offering, offering, arpan. Daya, dayako A-chikkochi agangen uan ka·sachaka. English-chi agangen uan mercy. Daya, ka·sachaka, ka·sachaka. To guzarish, guzarishko an·ching A-chikkochi agangen mol·mola, uan English-chi request. Guzarish, mol·mola, request. Swikar, ra·chaka, प्रशंसा करना, mande ra·a ba dal·nika, arpan, ka·sae on·a, daya, ka·sachaka, guzarish, mol·mola. Parchhai, parchhai, A-chikkochi agangen uan jagring, English-chi ong·gen uan shadow. Parchhai, jagring, shadow. Pratibimb, pratibimb jeko miksonga, pratibimb jeko miksonga jegita balwarara, kali nimangmangnasan man·aia, dangtapna man·ja, feel-de ka·a indiba uko dangtapna man·ja, mai dake agangen uko A-chikkochina uan bimangnisan ma·siaia. Saoba ma·sigenchimode ka·sapa iani gimin comment ka·bobo. Uan English-chi ong·gen reflection. Pratibimb uan reflection ine agana iko. Aro jannat, jannat jeko agana A-chikkochide uan salgini songnok. Salgini songnok, English-chi uan heaven, heaven. Jannat, salgini songnok, heaven. ज़रूरी है, ज़रूरी है-ni A-chikkochi agangen uan nangchongmota, nangchongmota. ज़रूरी है, nangchongmota, jeko English-chi agangen essential, essential. Pidhi, pidhini miksonga ong·gen uan chasong, jeko English-chi agangen generation, generation. Pidhi, chasong, generation. Aro iano anga on·tisa pratibimb, pratibimb matlab reflection, iani gimin on·tisa anga example-ko on·atna namniken. So, ia example-koba na·simang nina gita man·gen. The dog barked at his own reflection in the mirror. कुत्ता आईने में अपने ही प्रतिबिंब पे भौंकते हैं। Janerao nie achak an·tangni bimangkon sing·a. कुत्ता आईने में, janerao nie achak अपने ही प्रतिबिंब पे भौंकते हैं। An·tangni bimangkon sing·a. भौंकते हैं, that means sing·a. आईने-de, that means janerako miksongane. कुत्ते आईने में अपने ही प्रतिबिंब पे भौंकते हैं। सो दोस्तों, आज की वीडियो सिर्फ इतनी है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो आप लोग कमेंट पे अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। Aro ripengrang, ia da·alni video-de iasan, anga ka·donga na·simang namnikengenimina, namnikengchimode na·simang comment-o an·tangni feedback on·na gualpanabe. So, ia video-ko anga da·al ianon bon·atenga. To sakantikon, bye bye.